Kahvaltılarınıza, akşam yemeklerinize, yemeğin yanında bir dilim ekmek istiyorsanız eğer, mutlaka ekmek yiyeceğim diyorsanız glutensiz ekmeği deneyebilirsiniz. Bu ekmeğim çok lezzetli oldu. Şu dilimi hemen başlar başlamaz bitirdim bile. Bu ekmek tarifimi mutlaka izleyin ve mutlaka deneyin glutensiz ürün tüketiyorsanız. Un karışımı da çok iyi oldu. İçerisindeki malzemelerde kara buğdayın o sert tadını hiç getirmiyor. O sert tat yok yani. Bu tarifle mutlaka deneyin derim. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben glutensiz ekmek yapıyorum. Sorgun unum ve ekmeklik çiğ kara buğday unum var. Bir de pisilyum var. Pisilyum da karnıyarık otu tozu. Pisilyumu da glutensiz ekmek yapanlar biliyorlar. Şimdi ben şeker kullanacağım. Siz dilerseniz elma suyu da kullanabilirsiniz. Mayayı aktifleştirmek için. 300 milim ılık suyumu yoğurma kabına alıyorum. 1 tatlı kaşığı şeker. Şöyle dolu 1 tatlı kaşığı da maya. Yine mayam da glutensiz maya. Şu şekilde bir karıştırıyorum ve mayamın aktifleşmesi için, mayayı aktifleştirmek için biraz bekleyeceğim. Kabın kapağını kapatıyorum. 5 dakika mayam biraz kabarsın. Mayam biraz aktifleşti. Bu kadarı yeterli. Şimdi çiğ kara buğdaydan şöyle 1 bardak alacağım. 300 milimlik su ölçüsü olan bardağım bu. Şöyle dolu 1 bardak unumu ekliyorum. 1 bardak da sorghum unu ekliyorum. Ben birebir kullandım. Sizler dilerseniz birini fazla birini daha az kullanabilirsiniz. Şöyle 2 bardak unu ekledim. Unun üzerine şöyle çok silme 1 tatlı kaşığı karnıyarık otundan koyuyoruz. Biraz süt. Şöyle 2 yemek kaşığı da süt ekledim. Biraz da zeytinyağı ekleyeceğim. Şöyle dolu 1 yemek kaşığı da zeytinyağı ekledim. Tuzunu da ekliyorum. 1 tatlı kaşığı da şöyle tuz ekleyeceğim. Şimdi elimi sürmeden kaşıkla karıştırıyorum. ...300 milim su eklemiştim. Şimdi 100 milim daha ekleyeceğim. Bunu yavaş yavaş yedire yedire ekliyorum. Bu suyu tüm alacak. Toplamda 400 milim su ekledim arkadaşlar. Hiçbir şekilde elimi sürmüyorum. Kaşıkla güzelce karıştıracağım bunu. Şöyle güzel kıvamlı bir hamur oldu. Mayalanmaya bırakıyorum. Üzerini bezle örteceğim. Sıcak bir ortamda olursa daha hızlı mayalanacak. Hamurum güzelce mayalandı. Şöyle kapağını açalım. Bakın bayağı kabardı. Yine hiç elimi sürmeden hamuru pişireceğim, kaba alacağım. Bakın gördüğünüz gibi güzelce mayalandı.
Şimdi şöyle maya kokusu fazla gelmesin diye çok nazikçe karıştırıyorum. Ve şöyle bir baton kalıba koyacağım. Bu şekilde biraz daha mayalanmasını sağlayacağım. Üzerine biraz kekik atacağım. Şöyle biraz kuru domates. Şöyle birkaç tanesini de zeytin atacağım içine. Domatesin yağından zeytinyağı. Şöyle 15 dakika böyle bekledikten sonra 120 derece ısıttığım fırına vereceğim. ...200 derece alt üst ısıttığım fırına yolluyorum. Çıkmasına yakın fanlı bölümünü alacağım. Şimdi alt üst derecesinde pişiriyorum. Ekmeğim pişti. 35 dakikada. Şöyle hala sıcak. Birkaç dakika oldu, çıkardım. Kalıptan çıkarmak istiyorum. Terlemesin daha fazla. Bakın altı ıslanmış bile. Bunu kenara alıyorum. Bakın harika bir ekmek oldu. Şimdi kesip iç dokusunu sizlere göstereceğim ama hala ekmeğim sıcak. Evet, içi hala sıcak arkadaşlar. Çok güzel, elastik, yumuşacık, güzel bir ekmek olmuş. Bu tarifle yapabilirsiniz. Ama biraz soğuduktan sonra keselim. Yoksa bıçağımıza da yapışır. Hem de içi hamur olur. Şimdi içini çeksin biraz. Üzerini bezle kapatalım ve içini çekmesini sağlayalım. Harika olmuş. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle ışığı da yakayım size. İç dokusunu daha iyi göstereyim. Ekmeğin tadı harika olmuş. Tam bir beyaz ekmek tadında. Mutlaka benim tarifimle deneyin. Süt ve yağ da çok yakıştı. Yapan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle yaşamda kalın. Sıcak olmasına rağmen bakın hamur olmamış. Çok lezzetli. Harika. Bakar mısınız? Buram buram ekmek kokusu ve ekmek tadı. Glutensiz ürün tüketenler bu ekmeği mutlaka yapsın.